Dyma nhw'r planhigion nes I ddewis. Felly syml iawn, dwi wedi rhoid yr daliwr curtains yn fan hyn I ddal basgedi crog. A wedyn, yr bachau yma wedyn yn y canol yn fan hyn. A hyn, diniau bath. Dwi wedi defnyddio yr tiniau bath yma, droion. Mae 'na olwg eitha hen arnyn nhw erbyn hyn. Felly o'n i'n meddwl fysa hein yn berffaith fel theatr bach i'r Streptocarpus yma. Chydig o ddarnau o bren I roed silff tu mewn. Dwi am roed yr planhigion I gyd mewn I botyn terracotta fel bod 'na chydig bach o bwysau yn nhw. Hwn ydy'r taga. A nes I ddewis hwn oherwydd mae'r lliw porffor yma yn berffaith a maen nhw wirioneddol yn edrych fel felfed. O'n I methu gadael sioned ar ôl yna gwydd. Iawn, na I ddewis pa un sy'n mynd I lle. Hon mynd I mewn I fan hyn. A'r un fechan i'r canol fan hyn. A mae sioned a nia ar ôl I fynd I fan hyn. Fel arfer, da ni'n gweld y planhigion yma fel planhigion sydd yn mynd i'r tŷ neu mewn conservatory, ond mae yn iawn amser yma o'r flwyddyn I roed nhw tu allan a maen nhw'n cael digon o ole fan hyn a mae'n eitha cysgodol yma, ond dydyn nhw ddim yn licio llawer o law. Felly, beth sy'n handi am y tiniau bath ydy maen nhw'n cysgodi nhw ac hefyd yn cysgodi nhw chydig rhag y gwynt oherwydd bod 'na ymylon iddyn nhw. Mi fasach chi hefyd yn gallu defnyddio hen focsys os ydych chi focsys pren fysa heine yn gwneud fframiau bach neis ar y wal. A nes I ddeud yn do bod hyn yn hollol syml.